Oke. Mohon maaf ini, guys. Jaringan lambat connect, jadi saat ini sudah sementara berlangsung kegiatan mangaro dan jenazah sudah dipindahkan dari rumah tinggal ke rumah tongkonan. Saat ini sudah dipindahkan ke atas rumah tongkonan. Tabe'. Bertuinna ambe'. Mana namanya Tika, weh? Ada ujung. Ini dari turun nih ya. Ini malapu-lapu. Oh, ini na tae mana mina ti ambe'. Iya.